Bula 103 FM, e naba dua e Rakiraki. Bula FM naba dua i Nausori. Qo e Tavua kei Vatukoula, sa Bula FM ga. Bula FM naba dua e Korovou. Bula FM naba dua e Suva. Bula FM e naba dua e Lautoka. Bula. E naba dua na Bula FM e Ba. Bula FM naba dua ena sere i Sigatoka. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM e Lautoka. Dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM naba dua ena sere. Bula FM naba dua ena sere. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E curu tiko ena gauna oqo ena valenibula mai Nadi e dua na tagane yabaki 48, ena vuku ni bibi ni mavoa e toka vua. Oqo e vu mai ena dua na veimoku ka vakayacori ena noa. E vakabauti ni tagane oqo o Vasu Dewan Naidu, e a moku ena nona veivakaroti na nona iliuliu vakacakacaka. Tukuna o Ana Naisoro mai na tabacakacaka ni ovisa, ni sa tekivu tauri na itukutuku mai vei ira era raica na veika e a yaco, ka vaka kina vei ira era kila na vu ni kena yaco na veimoku. E sa tu vakataka tiko ena gauna oqo na minisitiri ka qarava na bula raraba e dua na ituvatuva vou me baleta na kena vakarabailevutaki na nodra taqomaki kei na nodra susugi na gone. Tukuna o Rupeni Fatiaki, na vakailesilesi ni tabana oqo, ni na vakalevutaki na porokaramu me baleta na kena vakatakilai ki na lewe ni vanua na bibi ni tikina oqo. Tiko tale ga ena ituvatuva na nodra vakavulici na vakailesilesi ena veiqaravi me baleta na nodra taqomaki na gone. E luvu e dua na gone yabaki 1 ena tobu ni ika ka toka volekata na nodratou vale. E a yaco na veika oqo ena koro o Naila mai Tailevu, rauta na 5 na kaloko ena yakavi e nanoa. A tiko vata kei ratou na tacina na gone oqo ena gauna a curu kina e tautuba ka gole yani ki na tobu. E sa veivakasalataki na tabana ni ovisa vei kemuni na dau ni veisusu kei na itubutubu ena nodra qaqarauni ka taqomaki na gone. Ki na qito, e vakadeitaki koya na timi ni AS Pirée ki na semifainala ni sotasota ni OFC Champions League. Oqo ni oti na nodratou a vakadruka na timi ni Waitakere United ena kai 3-1 ena Churchill Park mai Lautoka. Ia vakadeitaki koya tale ga na timi ni Auckland City ki na semifainala. Ia ena sotasota nikua e a qaqa na timi ni Solomon Warriors vua na Kiwi FC. E sa mai yaco e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni qai tomani vosita mai ena bogi ni mataka, ni tei moce mada. Keitou i Sigatoka dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. A koya na koro ko na tale cake. Mani dau taleitaki lia na vakarorogo Radio Fiji One. Keitou qo i Suva dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One, na siteseni yalomatua. Keitou taleitaka na Radio Fiji One. Na Radio Fiji One e dau taleitaki tale ga e Sigatoka. Na siteseni matidau vinaka na Radio Fiji One, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.